asa tapuka mamasuk di bagasan obason tapahoho marohat tabi martangiang nahoho mahita. Minggu kuasi monogeniti songon poso-poso nai baru tubuh. Alani i tapuji matuhata marede mahita. Hite goar ni debata ama, dot goarnya nakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi porbadia, na tumo palangi dot tanoon. Amen. Hisapa mahamu songon poso-poso na baru tubui, disude na denggan na somangasi, asalam gadda hamu marhite siani, molotung madai hamu basar ni Tuhani, puji hamu ma debata hagogotai, olopok kamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale tua debata para siroha na sumurung, didok hatamdo, ikomanao kami jalamate rabdogot Tuhan Yesus Kristus, asarap hamidot ibana tuha sangapon, say parrohai mahami, asa uduk kami tulo moniroham,
jalahot hami di hapursiaon nature, asa tutong makirim di haheheon, dohot di hasangapon sugot, silehonommu tuakka na porsea diho. Amen. Marede mahita. Tatangihom mapatik ni debata di minggus darion. Ima patik palimahon, sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasanga pomudo na torasmo. Asa mertuaho, jala leleng mangulu, di tano na nilehon, ni Jahuba debatam diho. Patik papituhon unak ko mga lakup. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu. Maralohon donga cholma. Atong ramangidogogo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaho no bar tupati mi. Amen. Mared de mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale tuad debata pargogo na satudusan para siroha na sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardusa na dangolon. Ro tujolo ni abang sahabat yomi. Manopoti jala manganggukon dosa nami.
Di bahini tamado rimasamu, jala uhumamu hami tuamatean sa leleng-leleng nai. Alay na mapurus mahami nuaing tu asin roham na godangi. Mangido siya nasa rohanami, hasesaan ido sa nami sa luhuna. Sayurupi mahami paubahor rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haulongan ni roham. Si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badai. Ale Tuhan, saya si maroham, di hami halak na dangolon. Amen. Baga-baga ni dibata taringot tu hasan di dosata. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Roh mahamu tua homo kanalau jajalanan sorat. Hupasonang pehamu. Botamu maawakku tuhamu. Guru onamu masianau. Aina labo duau jalanan serek marroha. Asadapotan hasonangat todimuna. Ay labo doawakku. Jalan yang dodohot na hupaporsaton. Hasang hapo mari debata na digijang. Mared de mahita. Jehovah pangurupi isi ulaoni ileon postero inganup tiki nang pesipata ganggu hapor Tatangihon mahata di debata epistel di minggu kuasi monogeniti sedarion iman tersurat di pasal mentul bulpitu mamukasian ayatul pelopak sah rodi ayat 40 hapo si hamu majahuba jala payutiut dalan nai
Jadi pati bolon nama ho tumea tanoi. Ida omu ma hasi siap niaka parjahat. Jadi mamulus ibana. Jadi mamulus iba hapedang disibe. Pola do hulului ibana hapedang Jepang. Alai saya siap do sogot akka pangalao si sudena. Pinopar ni akka parjahat pe siap do. Ditupak jala di palua Jehovah do nasida, di palua do nasida sian akka parjahati. Jala ditupahi nasida, ahi marhaposan tu ibana do nasida, ido sahakna. Martua do akkana tu mangigon hatani debata, jala nau piopsa. Amen. Mared de mahita. Tumbuh berjahat di atas tanah, semua duduk yang miani tutup, topudo di siapun, usalun naik. Alayuno manuto onatu mimbuli Usumode motaku sebana jahati Imasia ponomo maserama alai pati mohonmu mohona kosongan untuk berkukuhanu memuji Allah. Ta tidakon maha porsyautai songon nahi na tidakon idongata sa porsyaon di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sa tudusan na tumapalangi do tano. Au porsea di Jesus Kristus anak debata Jehovah na sasadai iman na tinubuan ni si Maria na gabi-gabi sa di porbadia andorang so habubuan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panguman ni Silatus, na namata terpazal do ibana di hao pinarsilang, na tuot tubanotoro dung ditanom, na mula mangolo di ari patuluhon, na manaik tu surgo la hundul tu siamu ni Jehovah amanay. Pargogo na sa turusani, di sima ibana pe mamulak sogot tanoon, manguhumi halat na mangolo do namate. Ao porsea di todi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatau panyala Kristen akan nabadia, do dia sesani dosa, do dia hatai namadok, mula mangurus sogot daging ni halat nang mate, do dia nguluan nasra sudah. Amin.
Salam. Selamat hari Minggu Ma'dihita saluhuna. Warta Jemaat Minggu 24 April 2022 na berjuluk ucapan selamat datang. Majelis HKBP Nusa Dua menyambut dengan sukacita kehadiran saudara-saudari pada ibadah saat ini, khusus kepada saudara-saudari yang baru pertama mengikuti ibadah di gereja HKBP Nusa Dua. Kiranya kehadiran saudara-saudari menambah sukacita ibadah kita dan menjadi kemuliaan bagi Tuhan kita Yesus Kristus Sang Raja Gereja. Napaduahon, guarni minggutta sadarion ima minggu koasi modegeniti, dan jadilah sama seperti bayi yang baru lahir, tertulis dalam 1 Petrus 2 ayat 2. Dohot topik, berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Hamubaut di bagasan Yesus. Nah patuluhon, ibadah minggu masa PPKM level 2. Mulai saat ini kita memasuki ibadah PPKM level 2. Untuk itu di Pangindo kita saluna asa tetap kita mengikuti protokol kesehatan. Napa paton palean firman napa sahaton hatan itu hata di parminggota sadarion ima amang Pendeta Abednego Sitompul MTH Nasida melayani sebagai Preses Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Dohot na maragedda pada ibadata sadarion imamang Pendeta Mangasi Siaturi MTH Nasida melayani di HKBP Denpasar sebagai Pendeta Resort Bali. Segenap majelis dohot jemaat mengucapkan terima kasih atas pelayanannya. Napalimahon pendaftaran keanggotaan NHKBP Nusa Dua songon naung diinformasikan di minggu-minggu nasalpu asa didaftar ma akan naposo tu ketua naposo imang ginami Febrian Banjarnahor na paunopon persembahan ke depan sadarion minggu 24 April 2022 di Patupa Huriata do Peliat tujolo imanalaho manupahi pembangunan rumah dinas resort Bali. Asa taliamma nadumingkan tuhuriana marhite Tuhan. Na paapituhon pangujak konon pengukuhan pimpinan jemaat HKBP Nusa Dua sesuai dengan SK Epurus nomor 27 garing pendeta garing SK garing 01 garing 2022 HKBP Piara Jatarutung yang menunjukkan Pendeta David Sarman Hot Marasi Pardede SSI Teol, yaitu pada hari ini Minggu 24 April 2022 jam 10 WITA maringanan di Sekretariat HKBP Nusa Dua Jimbaran. Acara pangujak konon pengukuhan dan niuluhon ni amang Pendeta Pareses. Sehubungan dohoti sebelum acara ibadah akan dilaksanakan acara serah terima administrasi nungimuse pengukuhan di dalam acara ibadah, dan setelah acara ibadah bersama kita melanjutkan acara ramah tamah dan makan bersama. Untuk ibadah sore pada hari ini akan ditiadakan. Ibadah sore akan kembali berjalan seperti biasa dimulai tanggal 1 Mei 2022. Songonima pinabotohon. Napasiahon registrasi ulang database jemaat. Songon naung di wartaho di minggu akan naung salpu asa molodum tai isi akka formulir naung tajalo buima di pasahat muse tu parhaladu. Na pasapuluhon persembahan bulanan. Persembahan bulanan adalah tanda penyerahan diri, tanda syukur dan tanda iman. Marilah kita menyerahkan persembahan bulanan secara teratur kepada Tuhan melalui gerejanya. Persembahan bulanan disampaikan melalui parhaladu. Demikian diinformasikan. Yang berikut jemaat yang berulang tahun. Segenap majelis jemaat HKBP Nusa Dua mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang berulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Mulai dari tanggal 18 April 2022 sampai dengan 24 April 2022. Ingatlah firman Tuhan yang tertulis dalam Filipi 4 ayat 6. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa
dan permohonan dengan ucapan syukur. Demikian kiranya kesehatan, sukacita dan umur panjang diberikan dia terang surgawi. Yang berikut statistik registrasi Taman Makam Mumbul, dana pembangunan HKBP Nusa Dua, dohot warta keuangan Nihuriata Buima Tabereng di warta tabe. Molotu ngadong nanaing sipata kason di warta manang mengkonfirmasi Buima langsung tu para haladu HKBP Nusa Dua. Pokok-pokok dua syafaat dibawakan oleh pengkhotbah seusai pemberitaan firman. Songonima titing namasa di tonga-tonga Nihuriata sai tuhat tama nama masuk-masuk. Tapasa mabiliata sada A sada B na marhapor luat tu operasional huria. Omar Kordo pasatami ma acara kur.
Maret de mahita laos tapasaha ma peliata. Ototogi utonoku Jesus na palua Hosambedo olo aku alani martua Naradino amanon mga sahon padami Molo na magkukuyon kaluha holo moni Ototogi utonoku Jesus na palua Osambido holo aku alani martua Upelehon madiriku mangihuton lumongi Dada bena holo salku namangko hiro haki Ototogi utonoku Jesus na palua Osambido holo aku alani martua At parangin abadi
Ototongi utonoku, Jesus na palua. Osambindo ulo aku, alani martua. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha, ima mga ramoti ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom. Di hamwa nami na nami, doho takayan ako namin ako sa bulong, perjulo ma alaw do piba perjulo marjamita di son di Nusa Dua. Upatadaho kami madiri nami, kami mapadita abe nego si tompul. Mangala boru ni rajai, boru lubis. Dilekot tuhat tari kami dak danak opat. Tolu boru, sada bawa. Siakangan lima padita melva si tompul, padita resort sopo surung nuaing marhamulian tu Dr. Simamora di Baligi. Napa dua hon boru si nomor 2 ima marhamulian tu marga Manalu. Napa tuluhon dang marhasohotan to pe amar umur 20 tahun. Maka rejo di Parsitahian dan marga purba man naroha asal lengkap toga si Mamoran naroha rupani alai dang raro mula dong marga purba barohamu ada enggak kerejuna tambah S2 do si Erlangga. Si Paitolu semester onom ala daudo jarakna 10 sada tahun siya libotona siya pudan nang dohotia donian nasida alai ala marujung ngolu guru huriat tadi kedondong 2 hari dang denggam modom. Jadi hudok tu nasida anak pelok beamu marpesawa na mau neng mar mobil hiad donian na di hari Jumati. Ape hari Sabtu pagi pe ditaruhon tu bandara bonon na tu siater sadari omma dikubur di tebing. Ima jok kamang anggo pahupu di hami mawalu. Opat sian nomor sada kembar. Opat sian nomor 2 tok sada kembar. Jadi gabe waluma pahupu. Kami ma perhubas di distrik tak kamang dohot tamu kainang ba Roma hamu tu jabunami asa boy kita denggam masih tadaan muloro hamu tu Surabaya tong basingga hamu ija budah hate kami nang dah kamang ate sotu ngarong narotu Surabaya
dang gomar buah-buah. Siluman deh. Satu ngadok kita siluman ate. Moloro tu Surabaya, pinomak martelepon, isodona yang ngamangin na, molo subuh ni alap, narepo may besi. Ang guboy do pen alap, ba alapod dok kay nangamang da, idot tong. Hola non, neng rohamu, martelepok kamu. Asa tinitipo, buat jusok na saning. Unang dung ro ate, neng ro, itelepon. Tanga pala ini yang neng dohonon, alana 10 sada provinsi IBTOR. Na baru pehami sian wamena pajongjong gereja tadi sih. Sia sampit sian temana bua sian kerom Papua. Jadi 15 ma pospel tanuai. Di gudangan dohami di luar Surabaya. Jadi molorohi tarupani itelepon HP pas di ngananod do babui pacupak kita. Ido lapatan na di telepon co ada raksasahat. Mau lihat makamang dohot tamu kainang ujaha mahatani debata ima parsaurata di bagasan mingguan ima natar surat di ulaun ni apostel bidusia ayat sada 1 onom. Sangonom madidok. Alai setong dope diodap pon si Saulus asup-asupna. Dohot pamunon na dopak akkasisean di Tuhani. Ditopok ma situa ni malim mangido surat madapoton akka perguruan na di huta Damaskus. Asa ihotanna jala buanon na tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa najupaksa akka namangihuton ugamoi alai uju di tongadala di bana mardonokon huta Damaskus topuma sumilam sodang siang gijang humaliang ibana jadi tinggang maibana tutano dungi di begema suara namadok tu ibana Saul buasa leliam muau alai di dokma ise doho Tuhan jadi di dok ibana Yesus doau nalileliam mi susama ho tumudak ko tura-tura akahitir jala tarhalomong ibana madok dia ma bahenok ku Tuhan dipangido roham hatani Tuhan itu ibana hehe maho bongoti mahutai disima pabuak ku Tuho si bahenommu disima pabuak ku Tuho si bahenommu. Topik ni jamitat taima hamubaon di bagasan Yesus. Hamubaon di bagasan Yesus berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Hurian itu hatta molotaida nakiningan jalata jahat rupuki pitor berengot tama mang napiga hal nanaing patorangon ni turpuhot tuhita na parjolo ima songodia ma parjupangan ni si Saulus doho Tuhan Yesus peristiwa demi peristiwa na paduahon ima songodia ma parjupangan ni si Saulus dohot halak Kristen na disakapi ibana hialau mamunu hape gabe ibana si papungu halak Kristen na 2 halima hamuna kadongan anek si berengot tadi bagasat turpuhon
hamu baon di bagasan Yesus. Sada sakap ni si Saulus ima unang beadong na mangihuton Yesus ay mangihuton na niajarhon ni Hajahudion tu si Saulus di Universitas ni si Gamaliel tamma maibana jala didok guru besar Gamaliel ia si Sauluson ima halak na pistar jala na genius jala na burju marugamo tarbarita doi na pistar na burju marugamo di bahen ido ubahen sai tubuh di rohani si Saulus dangadok kasitongan di Portibion anggodang di bagasan patikido natikos jala aturan di Hajahudioni ido natikos selain ni idang adong ay buahoroa didok patiki akulah Tuhan Allah, tidak ada Tuhan selain Allah. Au do Jehovah de batami na de batata dang jadi merakup au bainommu de batam. HP terbigi tu pinggol ni si Saulus maredei si huto Yesus medok Tuhan do Yesus berarti mangihut to patik parjolo au do Jehovah de batami na de batata dang jadi merakup ahu bainomu de batam berarti adong dua gabe tabba itero si Saulus medok salah gak benar di bahenima bohado bahenon asa unang beadong namarningo Tuhanon, Tuhan Yesuson. Totu sada madalan. Dalan ima papungu halak Kristeni, tu sadainganan, bunuh, mate, dungi, dangadong be, na porsea, tu Yesus. Ina masakap. Di bahenima hamuna kadonga saha porseaon, dipangido si Saulus ma surat mandat manang SK nakiningan lau maibana tujulo ni akamali majalo surat ada napistar no ibana dang ono ibana bertindak sewenang-wenang bertindak sendiri alai ikon legal do ikon betul-betul do ibana mardalan di norma-norma undang-undang na pinatupan na sida. Di jalo masurati siyan aka imam-imam asa boha asa ditakup manangisen na mardalan manangisen na madok Yesus Tuhan takup bawa manang buru-buru. Dungi buanon na may tujolo ni imam dungi uhumon na may jala bunon na songon pamununa di Tuhan Yesusi. Dungi mate masude dangadong be na porsea tu Yesus. Omma sada rencana ni si Saulus. Omma pertemuan ni si Saulus doho Tuhani. Dungi borha maibana. Alay dito ngadalan. Roma sada sinodang dihaliangi ma si Saulus dihaliangi sinodangi jadi pandangan mata ni si Saulus dang boy menembus sinodangi tuluar holad di bagasa sinodangi na maibana boy mamereng
anggo tu luar ni sinodangi dang boy beberengon nama nangahan masa lam sempit ma pamerengan na dungi manukka maibana muse tutano madabu matana tutano lam sepi mamuse pamerengan na dang boy bebereng lobi sian buhina doh tano nama dabu iba holani nama tano nasing dang boy bebereng sinodangi pedang ibereng ibada be anu ngamatana tutano dungi bakki maibana buta ma si Saulus dang mamereng be ibana pe dang ditadda ibana be ibana dang diboto ibana be dia pak na dia tangan na dang diboto ibana be dirina dang diboto ibana be namasa dirina pe dang diboto ibana songonima perjupangan na doho Yesus ahadona neng dohonon na hamuna kadonga sahapor siaon molo pajupang doho Yesus ikonadong nay baru manangise halak na pajupang doho Yesus ikonadong hay baruan jadi boydo botota hita kamang doho tamuak kainang nok pajupang do hita doho Yesus manang dang boydo botota ditonga di bagasta nok pajupang do inatta doho Yesus manang dang boydo botota di bagasta nok pajupang amatta doho Yesus manang dang bohasa ay halak na pajupang manang manangise pajupang doho Yesus ikon adong do hay baruan dohot ay kipe molo pajupang doho Yesus ikon adong do perubahan ay roti pe pajupang do Yesus ikon adong do perubahan ay hola 5 do roti dohot 2 dekke gabi boy dipangan 5.000 halak dang mungki boy i alai ala pajupang doho Yesus gabi boy dibagi 5.000 halak ada perubahan ay kipe boydo molo pajupang doho Yesus ay gabe anggur di kota Kana ikon adok perubahan di adat pe molo di si Yesus diadati pasti ada perubahan ay namarada di kota Kana didok namarada tido ay isedo eoni paradatonon isedo namarancang paradatonon biasana halak hasuhuton say jumodo do dilehon anggur na tabo dungi berangsur angsur tu anggur naso tabo idot tong jay na tabo do ileo parjolo dungi lamu so tabo ido biasana alana biasa do ka na minum anggur asli dungi diinum mamuse anggur fermentasi dungi diinum mamuse perbasuanna biasa deh lakku doi songon na tua na dihutatai anggo baru-baru jam 3 tabodo tua dihutatta jam 5 mau rumah gabe ngali ay tabayat tong aik dungi japi tu jam 8 hola nuak ni tua nama dong ayai nama ibai tu poti nai ileo tong do lakui asal mesi wa mai ido biasana di patu pajolma hapero namar pestom madok ai seru puang namar rancang ulaonon sian nahurak tabu gabe lam tabu nah ima
molo ulaw ni Jesus para daton na di si Jesus ido jadi berkamu ma tari dari di pernikahan molo lam tabo do pernikahan ni matay sa bulan tabo 3 bulan lam tabo sa taon lam tabo 2 taon lam tabo 15 tahun lam tabo 25 tahun lam tabo 50 tahun lam tabo natarpaso-paso may nadisima Jesus terus alay molodung 15 tahun dak tabo be gabi cekcok na sida na suicido Jesus na sopajupang be jay boy do rasa hono muak kamang do inang molo gabi marbadaya madoh ina dong 20 tahun na su Jesus sudah merancangi na col mado merancangi pernikahan nai jadi molo pernikahan di halak Kristen ikut lam tabu puasa tubuh madak danak lam tabu ma parsari peoni adong ma mengganggu kan idot to dungi lam matua marpahopu ma dungi adong ma mangejak tanggurung ni ba aido gabi ba nama hoda ni pahopet tong ay tur marsyadu ma dungi mo se gabi duli may pahupui lam tabuma dangamang bedohonon anggina ma dangupung bedohonon anggina ma jadi lam tabodo molonunga pajupang do Jesus holanon adong sada si berengota molo pajupak ko do Jesus di bagasan haporsiaon na tugu lam tabumay alay molo pajupak ko di bagasan hati yang tulus alay sala ulommu anggoy jalommu ma proses dia may parjolo Roma sinodang makukupi asa unang diberekkobe tuzolo asa botul-botul holan na pinatupan ni debatay si berengommu kikison na makatarakmi dosami kikison na terproses ma hacitam maho dungi tersungkur maho muse dungi mabitung maho ima proses pajupang do Yesus jadi molo pajupak kita do Yesus di dalam iman yang sungguh-sungguh hidup kita akan bahagia terus menerus ale molo pajupak kita dimulai sian hati yang tulus doho marhite-hite ilmu nong tajalo ikut terproses semahita asabui muse hita gabi sisean di debata na sungguh-sungguh songon si Paulus omma parjupangan ni si Saulus dohot Tuhan Yesus napaduahon parjupangan ni si Saulus dohot halak Kristen tentu si Paulus pe di bagasa bierdo lau pacupang doho halak Kristenon jala halak Kristenope di bagasa bierdo lau pacupang dohot si Saulus ala di boto halak Kristenoddo si Saulus do na mangalehon si Stefanus tu pembunuhan si Saulus do mabuani si Saulus do mengarak si Stefanus asa dibunuh tentu mabiar antara halak Kristen si huto Yesus dohot si Saulus molo pajupang dohot jolma sama jolma pasti do adong keengganan malah habiaran ay molo nuaing do pajupang jolma dohot jolma dang mabiar anggo halak batak na julu pola pajupang do si botar mata basongon na botar mapuangon tabu do robah tajagal humma itorin na do itorodo Raja Potas Panggalamay Holarro si Munson
dohot siliman tuhutatta dohot pangalopana dua tulu halak ibereng nasida tabudo rabbah daging di bayon itorinna do atau masih bekagawro do hutaton tasaya mau talang mainna itoribunu mabiar do jolma pajupang dohot jolma duk penuaing lapistar hita dang mabiar be hita mabereng jolma ada ni biar ni jolma mamereng jolma ido manna di hutat tamar parik do sude do marparik isu mabulu baru ibam masada bahal asabwa ay rodo no musu rodo perhutanan no tuhutaon marporang iba biarna anggo binatang do dang ihabiari mang da babia penaneng roy toy mak selangod deui tabunu manang idia ibana dong alai mo lorojol mak babiar om manuaing hala Kristen nek pajupang dohot si Saulus saling mengetahui hala Kristen na pinalililina si Paulus na mangalilya Kristen alai dapot tonibana ma ala niaha ala nunga parjolo si Saulus pajupang dohot Tuhan Yesus. Jadi manangis halak nok pajupang do Yesus, pajupang imana do halak nasing, aha nama kemuliaan, sinodang nama tarida. Sinodang nama terpancar siad dirina. Molo la Kristen do ibana, molo pajupang do donganna gabe shalom. Gabe damai sejahtera. Iko dihaholongi. Nuai kamu nak kadongan aha mana terjadi mula pajupak si Saulus doh tala Kristeni didok si Saulus ma parjolo di jaloibana ma ulaon sian Yesus nak kininga pajupang ibana doh Yesus laho mamunu hala Kristen laho mangula ibana laho manakku pala Kristeni ikut di jalo do legalisasi sian akka imam-imam mendat surat ido si bononna lau mamunu ala Kristen ale saunari molo tajalo do shalom tajalo damai sejahtera oddo legalitas ni ala Kristen manang di dia hita maringanan molo nunga saya terpancar shalom saya terpancar sia kita damai sejahtera terpancal kasih karunia siang ganum ngoluta ido si jatata jala ido legalitas niakka naporsea jadi boido doh tak kamang doh tamok kainang molo pajupak kita doh akadongata molo pitor di jalo doh hita berarti di hita do syalomi di hita do damai sejahterai jala di hita do kasih karuniai ima sinodang nitu hatai mengelilingi hita songon na pinataridahon di debata nakingan tu si Saulus asa sudah hita naing mendapat kasih karunia dan mendapat shalom sian tu hatai ai ido mendakta ido mana di Matius 5 ayat ya kainang ya siero tahe mertua masih baik dame ay guaro don nasida anak ni debata manangise si bayad dame ima anak ni debata dang manangise na mardame je sotungolo hoy padame dang anak idebata honggo na ipadame do ikonaha do iko si bayad dame je hola dibigi ho marbadai ijebuan itorlaho to si padame mahamu dihodo hodo anak di debata ale mau dibagi homer badai di san pasok bujo jolo masih talihan anok pero iba dang anak di debata hoi si martua isero na martua di si masih bahen si bahen dame setunglas roham mulunga mardame hodo ngammu dang las de peroham ale mo luboy di pada meho halak anggo di si las maroham
Buasa lasroham ay nunga mertua ho. Diho mahatua ho. Odo hamuna kadong sa haporseon na nagtabereng di bagasa turpuk sa darion. Nah, ahama na nagpesatonon ni turpukon hamubaon di bagasan Jesus. Bohama hamubaon di bagasa Jesus i taida manakiningan hamubaon ni manang ise halak na jupanga Jesus ikon marhamubaon. Nah, taida majo Hisakkeus ate. Ingot tamu dope berita ni Hisakkeus tahe. Aha maulaon na. Ulaon ni Hisakkeus aha ma. Hijalo beo. Bea cukai. Hijalo beo. Nga ama si Hisakkeus on. Nunga. Ama tua. Anga pasiu bebana kan. Molo adong hubuat ali Tuhan sian na sopatut bayarok kumai 2 kali lipat na bana. Berarti nga pasiun. Hidot tong. Je molo pasiun no aing molo pegawai negeri do ibana marumur sadia mai. 50 alu ate. 50 alu. Bayak kemajo 50 alu tahun umur risada halak majakit-jakit. Majakit-jakit. Roh Yesus inna ala pedek do si Hisakkeus pedek taksonau tibbo pedek do ibana bohana ma asabui berengon di mana Yesus adong bahau di pinggir di dalani majaki maibana marumur 52 tahun dang maila HP kada dana i pinggir dalani do sude. HP si Hisakkeus dang diboto ila majakit lao. Tugijang. Acugari bereng anak na majakit bapak na ala rota muagung. Bah, na baro bapak si. Turuk ko ba? Sobade buonon. Dang maila. Manangi sehala na maila mamereng Yesus tak pajupang ido Yesus. Pejabat namora tang maila majakit asal ma dibereng Yesus. Ada perubahan. Molo namora ni hita barak pola majakit yate. Biasana itu rodo perhalado ijulo mahamuamang iturinna. Moloro pejabat biasa nadak pola majak kiti hola ni bereng isam mobil lai aro amat takapolda tomu itu ijulu mahamu itu rinna don ala yang go Hisakkeus tau majak do iban ibu imana do dalan mangalului asal mapajupang do Yesus dang maila ima perubahan na paduahon perubahan na sangat sia si Hisakkeus dungi dada ibana Yesus dada na mana sang gijang ni hawi dungi roh Yesus dada pula inna itu tuh dada pula dungi bereng Yesus nama tua inna roh ay marhuwa majakit baru perong dialog marhuwa majakit ay madah tua Yesus ay guda kicol mada ba roho barang buhu bereng, pedek gua awi beko. Pedek gua beko dak tibuh ya na beko. Asa hu berek ko majakit na mau. Reng boto na beila turuk kok. Inna turun. Dungiro si Hisakkeus, bah butido na Tuhan. Dakola naon neng dapotan. Iko bongok do tu jabukku dah. Molo nunga pajupang do Yesus, ibu tu jabuna. Asa boa, asa dohot inatana dapotan pajupang do Yesus. Asa dohot anak konna pajupang dohot Yesus. Asa dohot berjabuna pajupang dohot Yesus. Dakola ni mana nek pajupang? Kita pena marminggo na te. Mauliate ma di PBB. Marminggo do hami sugo inna to na tuari. Hubereng na sugo ngai si halai baris berbaris. Mauliate makamang da
pajupang do Jesus anope merberita mahamu songo si Sakiusi buat kamu ma Jesus tu bagasmu tudongan muna asaro halah hari minggu muse idot tong ikon adong do perubahan kan hita pe songo nido sude tapabua man non unang maila tu di pasar mahita mar minggu di Nusa Dua mohop huruhan pare sesipe saya makahitir mayo berjamita ada ni hudukna sama hita molo di pasar marasi indarupani kan nasugo marasi do siya pingeli tak pula ni hilala na mohop hape ison nakingan hola saha ison ito songon nagali pakilalaan ala niyaha hurang aihi nga sa haluar sudi hodohi ada nang mailahi ta ate di soppero do Jesus tabuan ikororo ikosoro imana ison ikorapdo hita do hotibana nah imana parjolo adong pembaharuan ningolu iko singga do hotu jabuku iko doho do pardi jabuku doho tanakokku ima perubahan jadi manangisa hitano ido banna dido diulaun di apostel 10 no mayat 30 sadayate ahido tahisia kainang kamang ngahuboto dang boto hamui husukup pei ayaw pe man huboto na surat maluak ko di ido ahido isi hapor siya matuha Jesus asa malua ho doho isini bagasmi hapor siya itu ha Jesus malua ma isini bagasmu buam matusi buam matu anak kommu jadi molo sotabuat dopei molo dangadong dope kedamayat di Jabuta molo dangadong dope di si asini para sini rohaon molo saya holan na patuktang dope di Jabu na so di si dope Jesus nuaing ngabui be botota molo di si Yesus sampai rencana ni Tuhan akan jadi itu ahade rencana ni Tuhan damai sejahtera shalom idot tong molo di situ hata Yesus. Nah, napa dua molodung di situ ha Yesus. Ahama idot Tuhan Yesus. Molonung dikuasai Tuhan Yesus si Saulus. Ahama musenang dohononna. Didok Tuhan Yesus bangkitlah. Dungo heheho. Lao maho. Ahama Tuhan si bainokku. Molonung rapa udah hoton waing. Ahama si bainokku. Dang moloro Yesus gabe pasif. Dang molo jupang doho Yesus gabe monoton. Daong. Molo pajupang doho Yesus sukun. Unang ula hojo. Ale sukun jo Yesus. Ahama panukunomu. Ahama si bahenokku Tuhan. Omma sukun dina porsea. Heado kamu manuku Yesus lo mangule si ulomu. Biasana halak batak jarang doi manuku Yesus nanek si ulonna. Neng manguli madak danahi inna tasukum majo tulang na inna do tulang na do to. Dak Tuhan Yesus si sukun ise do tulang nga adong do borunan waeng tasukun jo. Dung disukuni tasukum magedong. Dukabi si sukung gedong tasukum maari ariahama nauli manukunari dungi muse isukum mamuse dong ngacahuta ipapungu mai anggotu hatta Yesus adiga donek sukunul ni siahon narohana do ape dak tasukun satu nasaha ulauni dak tasukun buasa dak tasukun tarboto doi ay romat padita horas amak padita nami horas imada amak padita nami ay neng marhasoho tadda danahi tanggal nasaon bulan nasaon hari nasaon idon nahu pabuahami tang manukun alai pabuahon ommato pabuahon dakya besuku padita dakya besuku situa alai do rohana masai be panukunanna tulangna hula-hulana dongat tubuna boruna dang isuku betu hatai lau mangulau-ulau na hape yang go si Saulus nong bertobat ibana ahama si bahinokku Tuhan ido ahama ido tuhata hehe ho ido parjulo bangkitlah tinggal hojo matami nabutai tinggal hojo pamerengami tinggal hojo ilmumi parbinoto ammi sian Universitas Gamalieli tinggal hojoi
Dungilao maho. Pajupang mahitan non. Disipe hupabua tuho. Aha siulom. Aha nagdohron na hamuna kadong sa porsiyaon. Maulo di dok Tuhan Yesus songon itu si Saulus. Laos ido hatanan waing. Bangkitlah. Heheho. Unang laos songoni ho taonon. Tongoni mo siya 10 tahun na neng ro. 20 tahun na neng ro. Tok songoni. Tang napajupang ido Yesus. Harus ada perubahan-perubahan. Gereja toppe songoni ido. Ubigis yan paditata. Tanggal 7 tahe. Pambay peleta ke batu pertama main na. Oh berarti ngapajupak kalau hodok Yesus narakku. Dan apalah hodok kon itu iban. Bulan pitu meletak ke batu pertama ma. Dan isobbe. Berarti adong apa jupang dok Yesus. Ay mau lupa jupang dok Yesus adok perubahan itu to. Nah, di bagasa perubahan na songoni manuaing nang ajaran ni Tuhan Yesus sita jala dohon na sukunot tama aha masih bainok ku Tuhan. Dugi dohon di Yesus ma parjolo heheho tinggal hojo parbinoto ammi tinggal hojo kebiasami tinggal hojo hasomala kasomalami roma hoduau. Unak kamaloommu, unak pikiranmu, baik. Alai, lau mahita, pajupang mahita non, au pe mangatur inna Yesus. Lau sido naik kamu nak kadong sa hapor siaon, molot apa jongjong huriatta. Dohot molot au jakkon padita di son. Ada perubahan. Sianak katik kinasalpu, tatinggal hon sudi. Roma hita nuaing, tuadopan di debata, tasukum matuhatai, ahado maksudmu Tuhan. Dohonon nama alusan nama hita denggam majo parsaurammu duke heho hehe semangat ne baru hehe semangat di honoaing dungi denggam ma parsaurammu dungi alusakku maho dapot tonokku maho bainokku maulommu lau sido naik padita nami amang pardede dohot inang boru sagala dohot padita resokta dohot suderuas ni huria. 4 bulan dang maruluan saya hira natukap dang mamereng alai nuaing diukap tuhatai hehe maho adong masih paboku tuho sukum badebata pabuon nama tuho ulaummu tujolo pabuon nama tuho aha masih hobasammu ay taboto do ujungna na parjolo di do debatado tu si Saulus lao maho dapot tomma si Ananias di bagasak kapitungommi dapot tomma malim Ananias di bagasan nama pituk ko ikot dapot tonommu na poso ni debata molonung agola iberekko dang boy beberekko hasitongan molonung agolap ekonomim terpuruk kekeluargaanmu dang boy be homar husor dang dibereko be manangaha alanunga golap jalabuta didok to hatai merdalak ko dapot to si Ananias dungilaw may ibana aha mana terjadi dung diulahon ibana hatani debata mukap mamereng may ibana dibereng ibana ma sudi akkasi hobasani saunari pe mukap ma nunga diutus di batahita idau tamaka siulaoni macai balga si hobasatta di tonga-tonga di huria asa boha asa parjupangatta dohot Yesus di bagasa sadarion asa tarpaso-paso hita na parpudi di bagasa turpu tahun ima songo dia do hita na pajupang dohot Yesus pajupang dohot Yesus ikos songon guarni minggut tanuaing do kuasimo do geniti songo dia kuasimo do geniti guarni minggutta sadarion pajupang doho Yesus ikon songon poso-poso nai baru tubuh nauasan disusu natama dang disarihon ibana dirina tetapi dia berpengharapan dia akan hidup selama dia di pangkuan ibunya dak kiamabiar ibana di sipanganon dak kiamabiar ibana di sipatu paon
Dakya mabiar ibana di ngoluna. Ido kuasimo do geniti. Alai unang ibana malua sian o makna. Molo malua ibana sian o makna, tangis ibana. Sai ditiop do makna, saleleng ditiop ibana o maknai. Sonak pakilalanna. Songonima gobaran ni halak na markuasimo do geniti. Salele kita dipangku tuhatai. Salele kita rap dohot tuhatai. Jangan takut. Mana nga hape na masa di bagasang uluta dang mabiar hita saleleng di pangkuan ni debata hita. Saleleng rap hita doho ibana. Dakya hita mauas, dakya hita male, dakya hita hurangan, dakya hita hasusaan. Molo ro tuhatai rap dohot hita. Om mahamuna kadonga sahapor siaon alani dohonot tamasong ni turpuko dihita. Hamu baon di bagasan Yesus. Unak tinggalhon Tuhan Yesusi alai haul maibana asa berbahagia ho di bagasan ngulung. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat yang madi huali cahu badi batama nami. Nunga huidahami perubahan demi perubahan ni si Saulus dada holan perubahan di makna alai do perubahan nama dak si Saulus do ibana alai gabe si Paulus nama ibana songonima perubahan anak si jalon nami siak ko Tuhan asa jumpa kami perubahani ikon berkuasimo do geniti do kami ima goar ni minggu nami sadarion songon poso-poso nauwasan disusu natama ali Tuhan de batama nami asima roham saya paso-paso mahami saluhuna nang dinalho mabangun huriam nusa duon homa dijolo Tuhan homa sisukunon nami ay molo hami do napatupai tukso majadi doi loja sabing do dohot akapadde alai molo hodo ali Tuhan nama muka tulus doi manak sadia pe si patupaon nami gabe marlipa gadda doi jala dang rasuda alai manoktong do paso-pasumi huhut rohanami pe doho pakilala nami lam tabuma ala nunga ho dijolo mau liate ma pasaut mai Tuhan pakke matangan nami pakke ma ula-ulam hami saluhuna ali Tuhan de batama nami asima roham diak kana marulang tahun pernikahan dohot hatutubu lehom ma Tuhan kebahagiaan dinasida hahipason nasikop asa marlas nerohan nasida lasongonima Tuhan nang akan naposom doho sudi ruas ni huriamon asima roham sepaso-paso ma Tuhan asa sailam martabba tabba akka naporsea diho jala lam tabu padayan nami jala lam tabu pengharapan nami tuho ido taddani halak nok pajupang dohoto ali Tuhan paso-paso ma parsauran nami paso-paso ma Tuhan nang padita nami nang ojak di bagasa sadarion hodo pasahat to kuriot tu ibana di bahini parsahalai may ibana bahen sinodang nasyak koi asa marsinodang ibana Tuhan laho magkubasi di bagasan sahala nasyak ko paso-paso masudi parhalado nang padita resot nami pe sa margogo Tuhan laho manguluhon resoton porsia do kami di ho Tuhan homa sisukunon nami jalasau ma hatam di kami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret de mahita Los desima tapasahat pilihan 2
tinganani patiu malakaku uati dakona adisi o Jesus palitoku Dio voluku oni ajalu Jesus Dio amate magolu Dio voluku oni ajalu Jesus Dio amate Sahak mahita tu acara pangojak konon ni paditata uluan ni huriah HKBP Nusa Indah Nusa Dua Marede mahita edita nomor 140 ayat 3 Laos Roma nasida 7 Hamu akadongan ruas lohok parhalado ni huriaon dari minggu sadario di patupa do pangojak konon uluan ni huriah HKBP Nusa Dua ne baru ima amang padita dapit sarman hot marasi pardede SSI mardomutusi tabigima jolo surat keputusan ni pimpinan HKBP taringo tu penempatan nasida najinahahon ni amang padita resort. Surat keputusan ketetapan nomor 27 garing PDT garing SK garing 01 garing 2022. Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Terutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta David Sarman Hotmarasi Pardede SSI Teol, tanggal lahir 18 November 1981, jabatan dahulu pendeta fungsional di HKBP Laguboti, Resort Laguboti, terhitung mulai 15 Februari 2022 menjadi pimpinan jemaat HKBP Nusa Dua Resort Bali Distrik 17 Indonesia bagian timur dengan ketentuan menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku
menurut penetapan pimpinan HKBP. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Nomor 1 sampai nomor 15 untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Peraja Terutung pada tanggal 24 Januari 2022, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Botar-Botar ditanda tangani. Hamu amang padita David Sarman Hot Marasi Pardede SSC Teol nunga dibagi hamu surat keputusan ketetapan di pimpinan HKBP taringo tu penempatamu nagabe uluan di Huria HKBP Nusa Dua Resort Bali atong tabigima ulau ni uluan di Huria hobar tu aturan doho peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuluhon biddu sada biddu 4 halaman 45 na jinahahon ni amang padita Ulaon ni uluan ni Huria sada manguluhon Huria marsada-sada sumakapi dohot pasaut ton akka ulaon pakubasion hobar tu sitolu pajawon ni Huria. 2. Manguluhon parhalaro naguktiki hobar tu persagi ni ulaon nabi. 3. Manguluhon rapot ni Huria rapot parhalado pertonan do rapot pamiliton ni akka pengurus ni Dewan seksi dohot panitia pembangunan. 4. Patuluson na pinutuson ni Sinode Godang, Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, rapot Majelis Pekerja Sinode Distrik, rapot Resort, rapot Parlado Resort, rapot Turia, dohot, rapot Parhalado Pertohonan. 5. Mangaramoti manogu-nogu dohot paicaton mutu ni pakubasion di parartao dot administrasi ni Huria. 6. Majalo laporan pertanggungjawaban ni Ganup Dewan. 7. Pasahato lapora taringot tu pangulaon statistik dot keuangan ni Huria tu padita resort dot tu rapot Huria. Hamu amang padita dapi Sarman Hot Marasi Pardede SSC Teol nunga dibagi hamu aturan doh peraturan ni HKBP taringot tu ulau ni uluan ni Huria atong namanukum au nuaing tu hamu dijolo ni akadongan namarpungu dison doho dijolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja Jalanapuna Huriai naolo do hamu ojak konoton gabe uluan ni Huria HKBP Nusa Duaon jalanaolo do hamu mameleho dirimuna mangaradoti akaulau ni hobar tu aturan ni HKBP molo songoniro hamuna dok hamuma. Naulo doau, saya didongani sinyerohani di Batama au patu pahon saluruh naik. Marhite-hite goar ni de bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, atas goar ni Eporus HKBP di minggu kuasi modogeniti sadarion, tanggal 24 April 2022, hupawojak mahamu, gabe uluan ni Huria HKBP Nusa Dua Resort Bali, Distrik 17 Indonesia bagian timur, didongani jala di pargugui mahamu, mangulahon ulauni bahe sangap di goarna. Amin. Hamua kadonga ruas dohot parhalado Huria ni Tuhan Yesus Kristus. Jakkon hamuma amang padita David Sarman Hot Marasi Pardede SSC Teologi nagabe uluan ni Huria HKBP Nusa Dua Resort Bali di bagasan Yesus Kristus. Tangyakon jala urupi hamuma nasida asama jadi ulaun nasida di Huria ni Tuhata.
martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Raja jalana puna huriai mauliate rohanami tuho jala pujion nami do guarmu adang di pasobuho huriami somar parmahan sai di babakitodo akana posom na burju naolo suruomu mamaritahon hatam nunga di pojakona posom amanami padita David Sarman hot marasi perdede SSI teologi gabe uluan ni huria hagabe nusa dua resort balion asima roham lehom matodim na badiai margogoihon na posom parsahalai jala parbisuhi ma na posom asapolin di baritahon hatami lehon haipason hatuguon dohot hiras ni roha mangaradoti sudi ulaud di huriam hupangidohami tuho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Madok kata dipandu amang situa sian resot den pasar. Oras mari kita saluhuna jadi so ngatakas nak kita bigi ima nama doko kata selamat tu ima makpadita na baru diojakon di Uriata HPP Nusa Dua alani perjulu mah upasatami turia usahalak mewakili ruas narung perjulu mah madokata ima keluarganya mana pendita perdiri na baru diujako di Huriau pinasama tua Muhammad tes. Ya, mulate mata basah tu debata siala asidot holoni rohana di bagasan minggu di bagasan sedarion di arena ulion di naukta puji debata di bagasan hai paso kita Boy Marsaur jala di son mulai do pasat kami nang di amang preses di amang padidareso dang inang nang terlumubi di amanami inanai paralado nang akaruas ni huria ta HKBP Nusa Dua on ala di bagasan rohan terbuka di jako kamu haronami jala songonakin naung tapatu paulon naung ojak kami nagabe songon pangulan agotikin alau manguluan huriat taon totu dang margogo molo hola sahalaku nalau manguluan huriat taon na pasti huriat taon jabuta bagas tedo jala hitaro na punasa huriat taon boha asa boerenggan huriat taon ikon saroha sabikira dohita alani mangido au di kerjasama ni ala amang do inang parhalado nang salhut akaros ni huria asa totong masih ajar-ajar kita masih pengotak kita ala gudang dope na perlu si pasyajarokku tersingot huria ton ala ni hubangido asa totong talion roha nang pikirata jelatanya kau kamu amang inang parhalado nang salhut akaros ni huria nang di amang preses dohot amang padita resort asa margogo au nalau manguluan huriat tahun asa boy lam turenggan na huriat tahun boy tulus saluhut akan apilan sita boy jonjong sadainganan nahot di tonga-tonga ni huriat tahun nagabe inganan pamujion alani saya di dongan di debatama hami nalau manguluan huriat tahun sosoni nang hamu amanami inanami saya di dongan di debatama hamuna asa boy di bagasan holong na satuhani tapahebang saluhut akaulau pakobasion di tonga-tonga ni portibion jala khusus na marhiti hureton HKBP Nusa Dion lam marsangap mar tarbarita guhar di Tuhani marhiti holong dohot asini roha na tabatupa di tonga-tonga ni ulau pakobasiota ima sauti kata nabi pasatoku jala lupa na kinaun hupatadaw maju diriku yang go guarhu ima padita David Pardede inang Pardijabu ima inang Boru Sagala mulo inang Pangitubu inang
ima boru silalahi jala molu hutan ini na tuai ima di lubar dolok di inak simatua yang boru habian jala hutani inak simatua ima di libong molu hutani amang na inak pagi tubuh para lubar dolok di baligi dohami jala molu tu ngarong do non narikot dia ka partuturo mana tahu dong dihita aka na martutur na martodong ba ta uruti pe buseng di pertemuan berikutnya. Jadi arok rohanami roroha munah maka tatai kita di bagas tahun di garjat tahun nalau manaringoti dohot makatai akan harikot nalau sipatu pota di tonga-tonga ni ulau pako basyuta nang amanami inanami nang saluhut aka naposo bulung butima. Mulai tema dia mangkotita David Perdede do keluarga. Sonari saham kita muse sona mewakili sian ruas ni HKBP Nusa Dua nong dihunjuk perhalado HKBP Nusa Dua waktu dan tempat dipersilakan amang. Horas mari kita saluhutna salom. Na pinarsangapan amang pareses, amang stopul, padita resort, amang siaturi, nang sude perhalado HKBP Nusa Dua dan Pasar Bali. Songonima nang hita saluhutna ruas ni HKBP Nusa Dua na adong di Parminggota Sadarion. Mulai tema di Tuhan asa songon ni dok nitu dua sada silop pagadong dua sada silop pagadong dua silop pauki kalau tungkeau na mewakili kita secara ruas di Nusa Dua pasapon atau kuasi sudah kita harus iya jadi mulai tema di Tuhan songon hata jamita nabi laudakur ni amak karis sakit mudah-mudahan Parjukota Parminggota Sadarion mengajumpa kita dohot kita dan baru dan terpajumpa dohot Tuhan Yesus adong ma perubahan na baru di kita tersecara khusus HKBP Nusa Dua huhilala sepakat dohita sisa datangi yang dohita sisa dapang idua tutuhatta anggiat di pangojakon ni amang padita Pardede di bagasan Minggu Sadarion harap rohatta sau ma akanata persita secara khusus ima dinaing pajongjokon bagas ni huriata ima gareja nata persita sita na selamo dihamu amang padita Pardede perlu sautik patorangon ia huriata HKBP Nusa Dua nunga kurang lebih di boto amang naking 4 bulan tanpa uluan. Nah didok disi mangatusi dora amang ibarat na dadanak na soadong na tua-tua na manang na ditinggal maetek dang adong manguluhon. Marhite pangojakon ni amang Pardede di bagas tikyon lam hato matutuhami magodang lam hato matutuhami marlas ni roha muse ido pangiduan nami amang haroromuna las maroha nami saluhutna HKBP Nusa Dua anggiat bohita muse lam denggan sian arin nasalpu tuari namang ihut ia HKBP Nusa Dua nunga adong 14 tahun berjalan mendekati 15 tahun. Pangiduat ta tutuhan amang songoni maranang amang Pardede moloboy yolo itu hatta ele-ele ta di masa penjabatan muna di HKBP Nusa Dua sauk manyan jongjong huria HKBP Nusa Dua sepakat mahita ati amang inang iya jadi margogo mamang rap dohot hita saluhut HKBP Nusa Dua dinalaho patupahon akan nauli na denggan dia kepersauran
diak kahuriata diari na mangihut. Moliate mamang pareses nungai tongo samua mang nunga diojak ko kamube uluan nami. Gajang mau merumah amang amang situpul. Mardomo hita gabi songon na bernostalgia teh. Sa KBP do hami sa resort na jolo di Pulau Raja asahan. Moliate mamang anggia matutu parsaurat di minggu tasarion songo jamitan amang naking jumpa mahita do Tuhan Yesus jumpa ma persauran ne baru gabi adong matutu perubahan na lebih dengan 7 laron. Moliate ma di Tuhan. Oras mah melate mah dia mang setanggang sona mewakili sian jemaat HKBP Nusa Dua sonari pinasaha ma muse na mewakili sian parhalado nong ditunjuk waktu dan tempat pinasaha ma tua mamang. Moliate ma di Tuhata, moliate ma di pertikian na di pasaha tuhami. Na perjolo sidihonoko alaud do piau pajupang dohot amang perdita David perdidik na piga-piga rion dang buih ta pajupang dungi dohot amang perdita abek nego stopul amang pareses distrik 17 adong hatan inta tua madok jolo tinitip sanggar maban huru-huruan jolo sinuk kemarga asa binoto pertuturan. Iya hami amang situa winenggulan inang di Jabu buruni tulang dope sia Jawa Timur anno pe di Rajahon haduan dang buruni raja dope buruni tulang dope opak ma dana di hami 2 bawa 2 boru rap do hitan waing mar minggu di bawe setikyon alai molo parumain hela do pahopu dang boy di rapita ala memang dangarong dope imajo pertinan data di bagasa tikyon. Jadi sedonoku tu amang perdita perdede majo perjolo. Dung di bereng amang huriat tahun kondisi songonon. Tentu pos dorohaku las dorohani amang madapoton huriaon. Yakit daw disi. Naso nata pidang do amang dope. Alai mula huberin naking perhudul ni amang songoni mamohok na adong derai di rohan ni amang mohok na inamang uluon idora alai pos marohan ni amang molo penuaing hamu neng mangula gabe uluan di hami di huriatan Nusa Dua tangyang nami tutuhatta nomor 2 de bata asa di pergogoi hamu asa boy satahi sa pikirak kita laho marbudu-budu huriata HKBP Nusa Dua nang di inang pe margugo mainang mengurupi ulaun ni amang di huriata HKBP Nusa Dua asatu boy amang tong di bagasan Hai Pason di bagasan Sabar di bagasan Gugu marhite pengurupion netang yang ninang tu amat tanah bertua debata asa margugo amang di huriata tu amata pedita abek nego stopul jamitan yamang naking nunga jupang hitado Yesus marsugut haduan buah namang ma Yesus itu Surabaya pabuah amang matuak kadongani mohot do di Nusa Dua ati buha amang adong akan terbuka adong do nomor rekening nakik kubereng sambil berjalan dia do nomor rekening marhite Tuhan Yesus di hita pos roha dapat nami ma berita haduan terlu mobil lau pajongjong huria aladang adong tikkin namin waing tusan ba amang man waing magkubasi tong disapa buah tuak kadongan neng mabangun Nusa Dua. Nah, jadi hola ni matona nami tu amang gajang maur ni amang ngawalu pahoppu obat nakinya nakon asatung gajang ni umur ni amang marmudu-mudu ka pinopar nang songoni marbudu-mudu distrik 17 Indonesia bagian timur tung masih belga tu amang pedita resok nang internet ke amang jo. Jadi amang nata pen waing nong ojak dihami sada uluan alhamudo waing resok nami hamu ma nagabe na tuwa nami hulala dang nagabe pasobbo muna hami tong ma ikon ajari hamu di sada perhalado di sada ruas nata pe di sada pedita saya dong do hahurangan mulo tu ngadong kahahurangan nami
ajari hamu hami amang, ajari hamu amang perdita perdede, songonon, ni anna tapi sipata Allah hita marsi songgakan, alaikan hulan sebatas hita ada dua. Jadi songonima nang tu hita saluhu na ruas ni huriat tah KBP Nusa Dua, tabu bema ditangyang tak satung margogo amata David perdede dinalaho manguluhon huriata lam sada mahita tujulanon asatung gabe haboran ni pasu-pasu hita tong tuak keluargatan nang songonim nang katuhau na humaliak kita. Jadi songonima hata siak kami mewakili Perhalado, saya itu hatta memasu-masu Butima. Jadi melatih mah di nama mewakili Perhalado sian HKBP Nusa Dua. Jadi naking hubinege sian perwakilan seruas perwakilan sia Perhalado jala donggo tekak muna dinalaho memajukan huriat HKBP Nusa Dua. Porsea dohami di siala nunga dinyatak kamu di bagasa sadarion di jolo ni amang preses terlumobi di jolo ni amata debata ate. Jadi pos doroha saya sehat mahita tujulanon saya di pas-pas tuata mak rencana nauliar kadenggan imana lau membangun bagas joro ni debata asadong inganata lau memuji ibana alanima sonari asal lebih takas pamutuata mengenai perlembar huriaon. Jadi bigota ma songon bimbingan siana mata preses ma pendeta Benego Sitopul asa giat kita asa sama-sama mengerti sebenarnya tu dia do tujuan ni nomor huriaon alanima dohot serep niroha do pangiduan Pangidohami dengan hormat tua mata preses asa leo kamu mah dihami saluhuna songon bimbingan asa lem takas si boto hami saluna bohado namar hurion terlubobi mah akadongan jemaat HKBP Nusa Dua waktu dan tempat pinasa ma tuhamu amang mulat mah. Mau lihat tema di amang Perhalado Resort, mau lihat tema di Patitata, mau lihat tema nang di Hita Salu nakamang, duk terpilih Porusta di tahun 2020, rap dohot akap pimpinan, Victor Marapo dohami laho manutuhon arah perjalanan di HKBP untuk 4 tahun ke depan. Ima na di enet sian renstra rencana strategis dohot sian RIP rencana induk pelayanan. Margumul lohami sasitongna kemana kita bawa HKBP 4 tahun ini. Dungi perjolo majo secara firman Tuhan ala ido landasan untuk berangkat, tidak ada yang lain. Dungi tabai ma tahun pertama tadokma ima tahun pemberdayaan. Jadi nungata salpui manghihuton survei na pinatupani lembaga-lembaga survei nasional bahwa pemberdayaan yang dilakukan HKBP pada tahun pertama sangat memuaskan dan sukses dengan dibawa oleh firman Tuhan, akulah yang memilih kamu supaya aku mendirikan, supaya engkau pergi dan berbuah. Ima nagabe topik di tahun pemberdayaan. Audo memilih tamu jalahu padiri hamu asalau hamu maraparbue. Dia ma parbuena. Parbuena ima di pemberdayani tapatupa ma jo pelunasan
dana pensiun. Nauk tarutang HKBP 144,7 miliar. 144,7 miliar. Bohado molo memang borhak dohita manuktuki huria dohok suderuas di huriatta pasti dengan harapan berbuah. Tarida doi hamu akamang dohok inang parbue niulotai di pemberdayaan ini, di samping pemberdayaan sumber daya manusia di tonga-tonga ni HKBP, ima pemberdayaan tuak kapangula. Salah satu keberlanjutan di pemberdayaan ini ima tanggal 10 onom patu paut taro di distrikon pemberdayaan Parhalado sedistrik. Jadi disodo hamuan non saresot marpungu Parhalado tabae doi semi virtual alai anggo pembicara di Surabaya do. Jadi marpungu manon di ganuk-ganuk resok na adong di IBT tanggal 10 Mei di Simahita anon pemberdayaan khusus tuakka Parhalado. Tanggal 10 itu pemberdayaan tuakka Padita. Alani ima akamang dohot tamuak kainang pemberdayaan sumber daya manusiana betul-betul bisa kita lakukan, juga pemberdayaan aset manang dana pensiun juga sukses kita lakukan. Alana di bulan walu Agustus nanaingro lunasat tama si 144,7 miliar i nunga tapa sahat tu bulat tolu 132,4 miliar tu IAI. Jadi nasida nama non mengelola dana pensiun di HKBP. Jadi siluluata ima 32 miliar naik dalam waktu bulan 4, 5, 6, 7. Ima kamang nda perjolo di tahun pemberdayaan. Sukseskah? Berdasarkan firman Tuhan memang kita katakan sukses. Dan adong nabui papunguhon na songoni balgana. Dopedung mulai jongjong HKBP. Sianima huidahami atau ngahan nama bahenota di tahun 2022 nagabe topik. Molo tarangkul nuaing, molo nunga sukses kita di tahun pemberdayaan totu ikop bahenota ma tabaima sehati sepikir. Jadi saroha sapikiran ima taonon sehati sepikir. Lau tu dia tung manak songo dia peke berhasilammu di tonga-tonga ni organisasi, di tonga-tonga ni bagas anggodak saroha sapikirak kita siswa ada doi. Alani tapatupa ma sehati sepikir hobar tu Filipi 2 ayat 2i. Asa saroha sudah ruas di HKBP. Alai tatabai mamuse sehati sepikir untuk apa? Alana di tahun pemberdayaan ima melunasi utang di HKBP dana pensiun. Sehati sepikir untuk apa? Sehati sepikir untuk membuka hospel pelayanan sending ke dalam. Alaniro 15 manuai hospelta. Na baru pehami sian Wamena, di Wamena betul-betul akahalak batahi mauas ikut jongjong do HKBP. Ternyata dalam waktu sekejap mereka bisa mengumpulkan uang yang begitu banyak. Nunga itu karena si datano di si lo bisa ada 1,5 hektar, jala arong do pesisa ni hepeng nasida maronom 100 juta nai, nak
pe 580.000 sasak simid di si ngagudak simid na sida di si ala ni semangat ni akaruas ni huriat tay ay 557 kakama halak batak di Wamena. Nah, ngabangu be garejat tadi Kerom, ngabangu be di Raja Ampat, mololah hamu tu Raja Ampat berwisata, lau hamu tu garejat tay ngapermaneni no aing, ngahures mihok kami gabe hurianago, na sabulan na salpu, ala bidak si hobasat taon, 10 sada provinsi, tentu ikon energik, ikon hatop-hatop, unak sanga disusupi akka si marememei alana songonido halak batakon atoy mak sarupa do to hatay dungi torro mo sialakan majelis mahamu itorin na unak sanga do atok tuhita itori bae majelis nading gadonya sudi marluba-luba ujung na gabe sanga ma songon na malos songon na di te manabua di Sorong songon na malos ibana alay dung rohi tatu si baga behira na hona siram manasida bangki mamuse cong mamuse tersongoni mak kamang naik pelayanata di Indonesia bagian timur disampit nunga jongjong be tabain huriat tadi si natulung minggu nasal pumahami siani pajong jokoni ternyata halak batak di si betul-betul godak kian dang holang godang godak kian ido marpungu baco hitaniku itur marpungu ahado terdana itoro amang jaksa kajari marga purba amang no sertifikat ni tanokku 1 hektar husera homong gabi piliakku indai bana Buti do mang atar maul do mabaino marbalik na maon atar niku song nahu pa maul au petu si torinna ngagawar ni haga bibi si hektari ilo di bana hape nahu pa maul do rupani toy manian itori bae dungi pinde mana sida musin tu Jayapura gabe intel ni Kajati jadi mah gereja tasampi songonido do di Kasongan Palangkaraya nga gereja tadi si 37 kakado halaki sia dokter sia kakak dokter baru polisi tolu dungi tetara si jaga penjara per rumah sakit dohok per apotek lengkap mahalaki di si dungi hurok matu nasida atarasing dohoro beto hatai bah pohan bahoma uluan ni huria di son asa ubeti jo namar sahih daging do namar sahih toddi niku roiba namar dok moloi di dok amak pareses oluakku doi alai bamba jamitakku marhite-hite namar roya asai hujakahon nebana tole matenang mau oh may son niku boy do aka dokteri muse garapom muniku boy amang au do son kituan ala batak inna aka songoni makamang no siulo tahun di tahun kesehatian asa boy sehati sepikir aka ruas perhalado do aka pangula ima program tadi tahun 2022 nah, tu tahun 2020 tolu nunga hobere kami be ulau tahun buanon nami manon HKBP untuk menuju profesional. Dia mai dakolat di halakab ben nonadong KKR. Jengata jadi honwaeng tanggal 20 nomor sobot hari Selasa di Patupado di HKBP bagaimana pendeta ber-KKR. Unak saya tahu hita, asona holak kalahap boy mado haleluya te, hita pe boy do mado haleluya, hita do perjolo, holak dibuka, mar hite gori di bata ama anak doktor di Parbadia,
Dongi jauh ada ayat. Itor marhua do hita. Marhaleluya tulu hali. Tatabay manoni. Tadehom manon. Si 10 pateli haleluya. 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 Dang iben non deta. Ale haleluya na di kidung jemati nama. Holak haleluya sudah satu na habis. Dak kolak kalah hinaboy sangoni. Hita pe. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan idoi. Haleluya kan lapatan nah do. Puji Tuhan. Terus taruh puji Tuhan kuroba hurwa. Na soman lujung ido hita dalani. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan. Wah hurwa, adok kurama dok buah ate. Ido. Mula tertuktuk kita, puji Tuhan. Itu rita to. Unang tertuktuk, aku yamang, unang inna. Odola Kristen. Nah, iko masuk mahitatuna profesional dalam pelayanan dan profesional struktur ale pelayanan do. Dia mah pelayanan na profesional sada kita harus mampu. Pendeta HKBP harus mampu mengorganisir. Itu, mengorganisir. Ada ngadong benda tuma bu sian ibadah di HKBP. Tikiau pa di Taresot di Kedondong Surabaya. Sering do marjamita tu nginden. Ibu tahu do nginden. Tu betani tikip Alek Tanu Saputra di si. Kabiro nasida mau idok ruas 25.000 per mingguan. 25.000 sehari per minggu. Idok nasida mah kenapa? Jaksa jadi pendeta ina. Ala pakai jubah au. Halahia tong pendeta ngedok merdadala do marjamita hudok tu Pak Alek dang wah au pang mimber do ko beno do mimber molo memang au berjamita niku ai ba do horoy na mana hami tok penganut jamita di duluk do hami ai doi buasa mermimber hita merminggu Yesus iduluk do di mimber do Yesus berjamita ido mana molo di parau pe ibana ikut di paholang do parawi asabwa asa gudang marnida ay molo pajono buti hola ni soddo bereng dagi berek sanan ido man namar mimbar hita jala mimbar tai buasay ko 7 piala ay naminung do hita siya kata ni debata buasay ko songonon namangad do hita siya kata ni debata idoi gudang dope nasotaboto hupatorang mo ito na sida wa ido HKBP hapiate inna ido ay sarrotu gereja na lomangad do iniku Holan rodang mga perdagingon, mga pertodion. Jemolo hamuda ba mga kamu makusak-pusak boniku. Alana tong molo amin inna amin inna sudito. Happy molo hitamangan hobo. Kan hobo hitamangan. Ido dah. Nang adong makatay molo makatay hitamangan itori picang na tua-tua do. Pasok pateng memirsahi inna. Ido koko hobo. Tradisi do hita. Ido man nasobuhi alay noay taida ma situasi kita harus mampu. Jadi tanggal hari Selasa papungon nama surya kapadita 2 sian ganup distrik alisa distrik tak mengundurkan diri bidang dohot ada biaya tu piaraja. Nah tahun profesional mahita tahun ini ikoboy 2024 nga senyak B ngadong bedasar, ngataletak ko bedasar, lau melangkah HKBP mau kemana tahun 2025 sampai 2028. Omak kamang, alana, ikuboy do hita mamereng HKBP. Di tahun 2024, di tahun 2022, tetap ponot tama muse sentralisasi keuangan HKBP. Ada dobocir, adok tempat basah, adong tempat kering, dak kolang gula basah, dok gula kering, adong, ya KBP, tempat basah pe adong, tempat kering pe adong. Alay molo nunga sentralisasi bana di bulan 10, ima di amandemenon, dan adong bedisi tempat basah, doho tempat kering. Ah nama adong isi, maraik sudah, ina, bahagia sudah, di dia mai bahagia. Dung hupatu pahami hukajihami borhat tamya kapareses studi banding tu huta biasana halat studi banding tu kota
alai molo hami studi banding tuhuta. Dapat tami mah keputusan. Adok sada resort 22 pagaranna. Holas sada do padita. Jena marjamita di si akka parhalado. Molo dang lomoro ham tu AKBP. Lauho inna mah. Iya. Dang leono muyuran, pidaho inna to. Ujungna wa mabainota na di hutaon. Ay menjamur na yang disi akka haris mati. Atau mak, ay tong dotar paso-paso dan nahi pidda mahita inna tong dotar paso-paso to. Tong dotar didi kan. Dang adong ibar na siya KKBP inna halahi. Nah, dungiro mahita takaji maibana ikoboy manon sude gereja mempunyai pendeta. Alania ala gajina nungasian pusat. Wah bainota. Sedang kasih kuria do ngadaul-daul. Dungi hudok kami mak amang eporus nami sekjen nami. Da ngadong padita ni HKBP naso marbalajo. Berek kamu niku. Om manomura ulaon niku tuda sida. Survei hamuma padita ni HKBP bibel prodi akonas guru huria. Da ngadong naso marbalajo sian HKBP. Ima burju-burju ni ruasta. Atong buah bainota. Molo jujur paditahi, odoto anggot padita moda, ndak sejujur hopuang. Ido, alana hita tinggal ladas nama, kejujur nama. Molo jujur paditahi, satu ngasih pendapatan di huriai di pasaha tu pusat, dak pilihan dua be. Alai molo marpesta kamu satu nga, molo pilihan studi padomu satu nga tu pusat. Lebih dari cukup sesudah kami hitung. Ikolobi may per tahun 2 M. Nah, holanot tu badang lakku bepang na distrik tai nama do tolu tu opat teleska. Ala siap pusat nama no karoloanna, bana saya siap pusatian non. Bayi masih jalot tai dato. Ale burju-burju do ruasta. Ido amolo tahu basi i lu bisa ni leonon na hingok daw na baru berbadai ma parhalaru masuk mau tu si ditanya lakon di sitanggangon berbadai ma di kubun akasit tua masuk mau abu tido mang balajomu holan nasiak kubuni man nak adenggan diku holan nasiak kubuni denggan dungi mangula mau saya berek situ sama Mose. Ason naso peduli do hida guru tau ba guru hiat doau. Tak peduli guru tau waktu bala jona ina. Ai wadoi. Ina. Dungi dok ma tuau sermon. Ai pas tak peduli hama mang ibala jomo ina. Ai si hora ma bala joyau. Au hura mangadului Tuhan ido mamala joyau. Wasa gabi peduli au. Leonon na do ini. Terhato otok kalahi. Ujungna Roma nasida di kubunon ala sodong otok pengeluaran di pilihan on. Abu tido ba? Tu guru tama sudi pilihan ina. Ujungna gabi 10 hari lipat. Dapot siap kubun, dapot siap TPK, Taman Pendidikan Anak-anak, ibek kubun, au ma direktur ratong si. Dapot siap kuria, bayak kutul hali, nasiak kuriai opat tali SK, nasiak kubun 2 hali SK. Nasihat direktur di TPK tulu HLSK 10 kan 5 hutan yala komai dangadong nasoy sari hotu hatai. Nah songoni mahita di bulan 10 di sinode amandemen ikon suanot tanama jala totoponot tanama sentralisasi HKBP alan itu tanggal sia bulan 5 od ngajo jahamian no moladok tikini paditata diundang do sude padita asata begi tim kaji makatai amang syukur na baban dohot eporus sekjen dohot nexon 5 juta dohot kapareses pitu distrik anon nungabar dalan waik sudi tim kajion asa disima hitano tanggal sia ido ubahen hami ngasa hira lalipiwan
Satu kirdisan, satu kirdisan, satu kirdisan, satu kirroi purus marabo joy tay tarutungin na ikut terbak tu si. Ima, lo jado, alai hipas do hita, hidot to. Hodro rahasia ni Korea. Ati amang dah, Jeho penang mabir hoiso. Eri joni yes nya kamat tau. Anggoda do kepeng do dang iya son. Namar hebeng do studio meneyas. Ido kaninang. Ido. Banggo soy anggo so marhebeng do songon ne hutat taidi. Tuluh hali sadari. Maridi. Alai dang bersabung. Tong bau. Ala so marhebeng. Alai gondo hubereng buti sianak kamat taon aka marhebeng do posron. Dak pola lali pidok siga lau manari hokko sayang na ino ni na tuhat tay don no suru-suruan na don no nate ro don no ni akai na top ni hubere nga kanak koton pasti do nang mabir ho si ate molo mabir ho pabutu alaki na sumanga bebe no mu molero na sida bono manga ko molo ninna na so pajupang no bino Jesus iturbuang ka per Jesus pajupakon ay hope na mangulay kumangan nin naro liaya nasaon ni moto unang nguruk ko hatan itu hatel leo tu nasida asa mangulu atida amang da inang buru sagala pe ate no bidat donate bidat do ibana di rumah sakit perawa malahoran no pelabuhan oh dongani apa gitu untuk kerohanian di mana man tu sih mau panas-panas na inang menoni, ada dah. Oh. Jadi hita kabar dita ko jujur nama di sentralisasyon. Ala hita salilengod desentralisasi dotong huria do mabayar. Ala yang gua non pusat nama sudi. Jadi adong bebiar ta molo mabiar ho ola ni 5 bulan nai nama. Nung lewati sentralisasi nama hita nang mabiar ho. Ada dah aman. Hidot to. Mula dong kay do ruason ayaha hami do mabala chamna misi torimu manon tu hatai do mabala yau ni mo tahu dah unang do gudang do manani hu tahu nang nimmo mas pabubuaw ni gabi dang ileon idang ileon be molo ido biaki do manamin na nang ileon alun nang bay malos hiran na somar hebeng gabi tong liarohana ido dah songon si Paulus ido di hagaleo kido margugo dang naso marhepeng au dang naso mamora au ale hubad do pugus na mana jadi hira namora do ibana nakpe pugus hira na pugus do ibana nakpe ido perdita da ido da ido perdita pakamang nah si Paulus lo madohi jadi imara amang perjalanan ni Hagabibi Nuaing doho untuk tahun yang akan datang. Tahun 2024 kita sudah ada di landasan yang tepat. Ima program tak, jadi tadukung mayak kamang. Ngadok tahe kiripamu dana pensiunis ya non. Ngadong be. Toho doi. Toho ramang. Sedia. Tuh rosah do. Oh beda. Tuh. 144,7 utang 200.000 iki boto ila itu kan tapi mah ano papung hamui asal tertabajo sian HKBP Nusa 2 dana pensiun HKBP asal terroi urusan non asal tori tangyakon itu tuh tangyakon do alana di wamena hodok songoni itu roksa ada marganenggulan amang lejo tu nomor rekening na ina ada dang ruas terpe ala ko cude adong marga si hobbing amang lejo tu nomor rekening na ina atar hubado maul loti jalo masya perditam atar likuro hapeng goro hakku tuani matuhan narak do to ala no telepon do padite nong ibase do nong ikiri bo likuro asau nang ipikir to bang butuh na nang inarohana ido imatong nakpugos hira namora Abi fokus. Ido dah. Jadi songoni do hita. Itor marpungu ma diwa menai halaki sudi. Tordapok ma 2,5 M epengna. Ima. Hai sianau mamak 1.000 sak inna. 1.000 sak kali 510.
berarti 500 sekian juta, 600 juta. Songon-songon ini mana sida mangaleo tutuhani. Ibagasan roh aku. Sampai dah kakak bibi dope alaki, GKE dope sudeo. Marminggu mahami. Hulu hom mamingguan. Merpilih mahal lagi. 15 juta mah per minggu. Per minggu. Hudok matuna sida, ule pitu resort tamuniku. Bayi dah. Ay mau lo sabulan wa kali opat. Ono 10 juta. Dang buda resort. Ay korosian Jayapura marpesawat lo berjamita. Ikon leonon nama transport na 5 juta per minggu. Mau lo hali opat 20. Dang buda pe bala Joni Padita 20. Tabam medisi Padita don isa sappe waruhu. Isi mana wae tabai. Nah, omma kamak si hobasatta di HKBP. Haduan berengon nijol mama. Hado halaki. Ruas muli dia doha ruas somu. HKBP. Dang dohonon we. Oh, dangin na be. Anggo na jolo mulai do imana HKBP. May do kita mado HKBP kan na jolo. Tikina berbadai i. Ay dia do huria munna. HKBP. May do to. Ay basa songo di homang. Ay berbadai. Anggo noai haduan. Ili ruasmu HKBP. Itori nama to mga sangasang namakan. Ala niyaha. Manai be HKBP ta. Iro. Adong natabereng di HKBP o. Per kamu majo. Holak kita nama halak Batak. Anggo GKPI sidok be halak Batahi. HKI sidok be halak Batahi. GKPSP sidok be halak Batak. Holani si nama. Holan na KBP na malak Batak. Huria Kristen Batak. Itu. Di holak kita na mahalak Batak. Maulia te ma di PBB isona te ngadong be pemuda Batak bersatu. Itu. Anggini HKBP na mahalaho. Anggina. Ngatubu biang gini HKBP. Ima pemuda Batak bersatu. Tatabayan no muse Batak na ida. Punguan arisan Batak PAB. Tabay bayan non. Asa tabba Batak na akay nang. Ima jora penguatan doh bimbingan siya kami akamang doh tomo akay nang. Pajupang mahitan no muse di kesempatan nauli di huriat tahun. Alinang besok be mamohoppu. Ate satulog doh kita kay nang. Ngay do amat anak di sirus di huria. Nang beson, ngay na mana? Aw pe hudok may ba? Nang beson. Ngay do paditata bula pitu. Pelita ke batu pertama. Jadi tatangnya ko perjolo dungi taulaho paduahon dungi tasubang patuluhon. Ido. Natuli ko taulaho deda perjolo aha. Tatangnya kon. Asa merpabuya kaulota. Dungi taulahon. Taulahon ma. Dungi kasubang ma. Itu to. Asa dongulah honot to kasubang do to. Nah, jong maibanan non. Marhite-hite karoro ni amak Padita pardidi. Mula huberek tigar ni Padita on. Songon na hu sugesti do ibanan at tuari. Temang ya. Balas maroham. Ay hubigi 10 do ruasmu. 10 kakak. Dungi ro Padita moru 2. Ini mana berarti walu. Te malas maroham niku. Itu rido ibana jawaban na. Lasia doraku bang. Lasia doraku. Merparbue mak inna. Hape na masugesti doa sabutullah. Dak sadar ibana. Hape jawaban na tuau. Gabiawi sugesti. Lasia doraku bak tu so. Yakin doa merparbue inna ibana. Jadi ima dohonok kutu ho amang. Seiring mahamu do tinang tangya kono nami do hamu asa margugu ikut to kamu amak Padita resort apa yang mau kita kerjakan dang bui kita kerja bersama-sama ikon kerja sama do hati yang ada jangan kerja bersama-sama karejo ison ujung nggak sudah ison ima kerja bersama-sama alai molo kerja sama do ibana
kita tahu sampai di mana yang sudah kita kerjakan. Imam dah, jadi pos maroha di lumobi di hamuak kamang doh tamak kenang. Juga anak-anak kami na Poso Bulung. Saya lihat ini hampir mirip dengan gereja kita yang di Jember. Di Jember itu hanya 34 kakak, tetapi jemaat kita per minggunya sampai 300-an. Alanya ala mahasiswa. Jadi anak-anak kami, inilah wadah kita, inilah rumahmu, inilah gerejamu, inilah bapakmu, inilah mamamu di sini. Ya, lasrohku di Malang, kata bentuk di sini, ketua Naposo, moloro persikola sakitan, jangan sampai linglung, cari penginapan. Yang moloro kita tu gereja, dipanggil Naposo, cari penginapan na, cari kosna. Masa hak tu si hita, nak penianda si dado mabayar, alai ngadong beuadah dalan di Malang, songonima dohot di Surabaya, noaik takimbakon di Palangkaraya, rodo universitas mado, baik kamu ma capel muison gerejamu, prei tanoon, bangu kamu ma asadong wadah ni HKBP. Jadi ngatabay besi perpunguan di mahasiswa. Jalan ngata kirip padita mahasiswa ima si Solin neng ojak konot tamai di bulan onom ala naik tu Jerusalem bope ibana saunari bulan 5 on bulan onom puro ngadi di tempat to ala penerimaan murid baru. Jadi kubuy na mahita lao mangarado ti aka mahasiswa nadong aka anak ni HKBP nasyakitaan di aka parserahani. Jadi dang tantangat tanuaing dang beholan ruas tay aling adoho be nang anak kota sian Bonapasugit hita do amang na dison hita do inanga radoti madison aka na diudaya naon asaboyan non pos rohana walau mar telepono ma na idia ho igareja isa do ngamu inak badita ator lesir rohani unang tersenggol lo ma ngamaluka patuinda nak pabuai ka mahasiswa da jangan pabuwa ma igareja do margurendemu itorsonang rohana sa mangulaulaon kirimon nama Tuhan non balajom dengan tepat waktu ale boleh pabuwa horo imaro marsahi tahu imu marsahi ibana sudah karejo dangadong bendo kirimon na Tuhan jadi songoni majora akamang do hotamu kainang hata bibingan siak kami mau lihat ma horas mali hita marende mahita laus Roma tujolo akapadita na marbaju toga. Tatang yakon ma pilihan tuado pani debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroro ni saluhu silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami ma siya na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan namin barhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Saya manami na di Banua Gijang, saya pinar badia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut molomoni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapa hari, saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami, unak kami togi hoto pangucunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagas sadame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata buhina tuho jala di pasar homma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Horas. Tuhan jojodo marsak dongaki alana salah pambahenaki hatta kulakan ang baru laki jora pakuliki betu pasone mambanjut rohani dong aku pikiran hatana hurang ture jora maaf
Aka horong ina